Guys, mauna akong ginabaktas guys. Oh, dito guys, baktas ko na dyan. Uy guys, layo naman dahil ito kong kauban guys. Ito na akong kasin dito guys. Dugay na mong ko guys. So, kabalik ani mo kira guys. Pila na katuig. Sabi nang ko ana guys. Bagnota lang sa karsada guys. So, bunga dyan guys. Ako tong kukuron akong kauban guys. Akong igagaw guys kay mo inam tag tubig. Kay wow. Wow na guys. Kung binaktas. Wakay pagsugod ganyan baktas guys. Na. Pero, habit na ni guys. Habit na maabot sa destination. Day, uhaw naman day. Nanginom sa tag tubig.